Pithai Ni, April 28. Tuni ading Late nambat 121. Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk na vaktohna ah nang hong kem ding hi. Late nambat 121, tang 8na. Pasian muhna bangin. Trina in letmat a bei khin pawi thupi pai nadingin a kipia a letmat pen Lai Siangtho sungah tep hi. A nungte anbuk sung teng patauhna tawh a zon lam a tapa in mu hi. Lai Siangtho koihna a theih nawn loh lam a gen ciangin a tapa in, "Bangcia anbuk ka zong?" ci hi. A nu in, "Mundang teng zong khin, pawi kipat ding minit 3 bekin sam. Van kiniam zuakte khah a suahkhak ding mahmah," ci hi. A tapa a nuih kawmin, "Huih dik phot o. Khah a suahkhak ding lau natna ngah hi mai ni teh," ci kawmin zonpih hi. Trina pasal hong lutin Lai Siangtho a tawi kawm, "Mawtaw sungah na nusia ve," ci hi. Lamet loh thuphate, khan khat sungah khatvei bek kingah hamphatnate i san ding pen khelhna a om lo hang, tua nopsak ding utna, khah suahkhak ding launa lamah kihei baih mahmah hi. Tua hun ciang Pasian in hong khaktan ahih kei leh Pasian in hong en lo ci-in kingaihsun kha thei hi. Himah leh van le lei a bawl Topa pen lusu ngei loin hong sik hong kempa ahi hi. Tua hi a, lampial khak ding, zekai khak ding, hun hoih khah a suahkhak ding cihte lau kul lo hi. Pasian in a tawntungin i vaksuk i vaktohna ah hong kem ding hi. Genthei hun, nopsak hun hitaleh, tuate nih kikala ei a dinga Pasian hong gelsak leitung thupiang kici khempeuhte sungah eite pen ama vilte i hi hi. I ngah dinga Pasian gelna khat beek i khahsuah kei ding hi. Pasian muhna a na omna in nuntakna bangci phattuamsak hiam? Na khatpeuh na khahsuah ciangin lamet loh thupha bang hunin hong tung hiam? Thuman Pasian, nangma muhna ah kei nong koih manin ka lungdam.